Ewa, salamu alaikum watukufu ikao ngamridungao harumwa ezembawa zahe Comores Actualité. Tusala salamu nderimika unizo. Udjaliya ka mapvanu mlio nganyi wanono. Harimbushiraoni tsumu ndjema khairi. Na idi ilo karibu na urikurubia. Udjaliya ka pvanu eze tsumu rafunga zirengwa. Eze ndrongoo zipviri ndo. Ngarimwambiani ka usiku wa leo unu. Leo tarehi 30 yaho mwezi wa mars, mwaha 2024. Usiku wa leo unu ngasi hunu mdjini Mde, harumwa ye Bambao, kao ngasi harumwa ila cité Madjaya. Kao ngamonao ya affaire ilo hunu, ngarishiyao wanadamu pia wako wenyeze eze dhwamana zinu. Kana ngasi hunu mdjini, ngasina kadiri ya mwaha, au mwaha wa nusu. Kao zihazi zinu zikafanyiliwa ni fundi watru, kutsuwa hatru, fundi wa twani. Kana ezihazi zinu zikahendelea he kiasi hayo. Pvanu rizambao ngasina kadiri ya mwezi hau mwezi wa nusu. Kantsu fikiri nayi, wa twani hazi yakatsufanya hazi harumwa Madjaya. Après ngamonao he namna isiti namna yadja pvanu, ani débordé, débordé. Yende hata iheyo pvo dju hunu. Kao ngarambe na sontsi pia ka pvanu ngapvo mabwade madziro. Mabwade madziro yaliyo. Apvo nge bidiyo dofanya limite. Dofanya limite. Ke djambo mdru atsidje hata Madjaya. Mdru ngena droit ya udja hata Madjaya. Sha nge bidiyo kambu kutre Madjaya. Wake limite ya bidi mdru yatse. Sha mdru yatsidje hata ye Madjaya pvo dju. Mana hunu apvaha inu umdji presque. Usa huya za dju hunu. Umdji kutsi za mbwani bahi. Sha ngamdjo monao ze nyumba za djadja munu pia. Apvo Madjaya yanu ngayadjo na udhuru wanadamu walo mirani hunu. Yapvo usiku wa leo unu ritsuka utsaha riteri rimwashirisheni nyi wanadamu mlo pvanu. Rimwashirizeni kana na pvwake attention apvaha inu. Ba ngaromba Mwenyezi Mungu harumwa wakati tsu mshashi pvanu. Eka Mwenyezi Mungu haridjaaliya fundi wa twani, yaredjei harumwa eze dhwamana zahe. Na tsena ngarishirishiyao kana wala ila groupe Solidarité, essayez ze ndrongoo zinu, mkamzi ndini mbapvi, bese imahadisi kadha ka ukole. Après ngadjo djibu ka ni groupe Solidarité, mredjei harumwa eze dhwamana zahanyu. Mana rangu mwarengeze eze dhwamana zinu, karidja paro ona habari hama nda zinu. Sha pvapvaha inu, bese ntsudjuwa pvadji ndrongoo hindri, eze dhwamana zivuriziwa, ngudjaliya ka pvanu kadjavuriziwa bahi sha waziredjei, inshallah. Yapvo watukufu, ritsuka utsaha rimwoneseni mbapvi, mwone habari ilo pvanu pia. Ye Madjaya yanu. Inu wakati fundi wa twani yaka pvanu, eze ndrongoo kadjika waka heli inu. Amzabo ndro, mana sirika hunu, ngasi hunu mdjini sontsi pia. Eze ndrongoo kadjika waka heli inu. Sha pvaha inu wa twani, handa hazi, yakatsa kufanya hazi. Franchement, ye Madjaya débordé. Ngamwonao pia zilo pvanu. Inu ndziya wandru, wa twani handa hazi ilo kadjaka kufanya hazi. Handa hazi ilo no mdji kadjaka kufanya hazi. Sha bese ya pvapvaha inu, bese ngafanya arrangement. Ngarombo Mwenyezi Mungu fundi wa twani, inshallah, harumwa muda tsu mshashi pvanu, yaredjei harumwa eze hazi zahe. Sha ngamwonao, ye Madjaya namna débordé pvanu, kana inu ndziya ya wanadamu wenda hondze. Wababa hatru, wadzadze hatru, wanashe watru, na sontsi pia. Wandru pvanu ripvira sontsi pia ndo hondze. Quel que soit ye Madjaya yanu hena wakati djo pvira pvanu. Apvo, ngadjo provoquer nyi wa des apeo. Apvo watukufu ritsuka utsaha rimwoneseni mbapvi. Apvo apvaha inu ngadjo na ukurubia ye dhwamana ikao hantsiwa ni groupe Solidarité pvanu Komori, sa pvanu Ngazidja. Zuku watru Farahani, ngudjo yareleze maelezo zaidi. Hosoni mwa ye habari inu, uka pvanu ngazidjoka uroha, eke neka uroha, ye dhwamana ngazidjoka uredjei fundi wa twani katsina ka uredjei. Yapvo watukufu wadjo na utsengelea zuku watru Farahani, ngudjo yareleze mba habari. He namna eze ndrongoo zinu, hunu Mde Bambao, hunu Mde, watukufu, hunu Mde, hunu Tsangola, hunu Mde. Hunu Tsangola, hunu Mde shelea. Apvo Farahani, ngadjo na umkurubia yaronese maelezo zaidi hosoni mwa ye habari ila namna iliyo. Sawa Farahani. Apvo ngamdjo nikeze micro, welezo wanadamu walo pvanu. Wafanye taswira hau he site namna iliyo. Bismillah. Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Apvo handani ndo zo shukuriya ye mwananyasi kuyadja yadjuwa hali, ye namna eze ndrongoo ziliyo mana ngizo ndziro. Ukana pvanu ye madjaya, hawu ze déchets de façon générale, harumwa eze ntsi kamili, yo tsi suala djangu. Hata eze ntsi zenda usoni, ikao wahisa wa maîtriser ye gestion de déchets, basi kaudjo tsaha wangaliye ye logistique, hawu ye mobilisation heze matériel zaka mobilisewa, hata washinde wa gérer ye déchets harumwa eze ménages, hata harumwa ye décharge, harumwa ye site, tsi ndrongoo ilo nyangu. En tant que ressources humaines, matérielles, financières, waka uzi mobiliser, ne ili wa acheminer, wabaliye madjaya harumwa ye malaho, harumwa ze ménages, hata wawaswilishe harumwa site. Izo ni ze ntsi zenda usoni haku haku. Hunu en Afrique, lazima yo problème ikao ngiyo ndziro harumwa ze ntsi zahatru. E déchets, ikao nge produire wao ho malahoni. Yapvo raka tsukumbuwe za entreprise, sha ndo malahoni basi. Yo question ikao, hakika, yo ndziro, raha kidjahundra masuala, au madjawabu mema harumwa en Afrique, sha wandru ngwasanao, he kiasi ikao, wandru ngwashindao, ili wandru wafanye, wandru wagarde urahafu harumwa eze ntsi. Hunu harumwa entsi yahatru, Osfader, ngasina unité de gestion de déchets, ikao ngifanyo hazi he kiasi heze moyens ikao ngwanizo, ili wasane wake urahafu harumwa entsi. Wakati nyi uona harumwa e capitale, hazi zinyi zofanyishiha, ne ili e capitale ye midji ike urahafu. Hunu mdjini Mde, ya Bambao, lazima raha ye midji kidjalamuha ya ukana ze ndrongoo zinu wazizingare ho ukweli wahazo. Sha rihundru bahati ngapvo shama ikao lo usana lifanye maendeleo ya kimdji na de groupe Solidarité wafikiri le suala linu namnadje wadjo ushinda wasaidie ili e gestion de déchets ifanyishihe namna lazima. Yapvo wa mobiliser baadhwi za ressources humaines, hama nda mwadjuwa wandru ikao wobaliya eze mento, ngapvo matériel, eze mento, na ressources financières, ikao ngedjo permettre ambe seye isaidie mbapvi, harumwa ye acheminement, harumwa ye gestion de déchets ya hunu mdjini Mde. E hazi ikao ufanyishiha ndro, e namna lazimu, baanda apvo wakati kairishindi wo mdji wa Mde, hauka waelewa e taabu ye problème yahe déchets hunu mdjini, wo usaidia, baadhwi za nyakati, wasaidie le shama, eka itsoka mfano site idjaya haku haku, wo usaidia ili wa ze ndrongoo za avance. Sha pvatsu, e groupe Solidarité, yo hazi ikao ngiyo permanent, à travers yahe agent wahatru wa Twani, hazi ikao yo permanent ya ho gérer site, ili ye madjaya yatsike mendji haku yasi déborde. Sha idja wakati, ha amri za kimdji, rambilwa riziye wa Twani yatsifanye hazi. Wa Twani rika obligé, haukana ngasi harumwa mdji ikao ngo gérer wao ni madhwamana, sisi ngarisi harumwa mdji groupe Solidarité, yapvo ngarisi obligé rike ho ntsini mweze amri zahe madhwamana wa gérer wo mdji. Warambia riziye wa Twani yatsifanye hazi, riziye wa Twani kadjaka ufanya hazi. Harumwa mwezi wa kamili, rika pvanu ngarisi harumwa mwaha, ngarifanyo hazi, basi owandru waka upvira hunu e site kidjaka namna inu. Sha mwezi wa kamili, ratsufanya hazi, mwezi basi, ratsufanya hazi, ye site déborde. Ye site idjaya hata ngetabisho wandru. Harumwa wakati mdziro, wakati wa tsumu, harumwa wakati ikao ngapvo wade wa kolera, uremao yentsi. Donc, hoka ye site ike namna inu, tsi masula. Donc, wo mwezi mdzima, ikao wa Twani kadjaka ufanya hazi, ye site déborde. Yo alama ya wonesa ukana, yapvo ye groupe Solidarité, à travers ya wa Twani, rika ufanya gestion yahe site. Au kana ngapvo ndrongoo mbukana, katraka ufanya gestion yahe site. Usukana redjei rihole basi. Na yapvo eka katraka ufanya gestion yahe site, mwezi mdzima, kayidja namna inu. She mana leo yadja hata wandru pia wahausi, wandru walemewa, ndapvo kana kapvatsi ila gestion raka huifanya, izilihani. Nasi ngarisi pvanu ngarisina mwaha, kidjake namna iyo. Mwaha wa kamili ngarifanyo hazi. Kidjake namna iyo. Ngapvo siku wo mdji tsena wa intervenir, wasindiha, à partir yapvo tsena kidjake namna iyo. Rimaintenir niveau ikao, e madji yakaya bien sûr, shina yaka harumwa niveau ikao, kidjaka udéranger wandru ikao waka upvira hama leo, kidjaka udéranger wandru walo ne zunga karibu hunu, no wandru wapvirao. Sha leo, eka ndo handza ricontinuer namna iyo, pendant 2 à 3 mois, c'est fini. Kapvwana buhandzi yao no wandru wapvira. Sha alhamdulillah, Mwenyezi Mungu hadjaanlia, zuki wangu Kamali hawaswili hunu pvontsi dju, ngarisina na muda, hama hadisi yafanyishiha baina ya ho mdji tsena, washindi waparana solution ya ukana Watwani ya reprendre eze hazi zahahe. Donc, apvo ngarishukuriya zuki wangu tu Kamal, e hazi ikao haifanya, na ngarishukuru o mdji haraka, kwa uka wo washindi tsena, wahundru djawabu la mwafaka, la uka Watwani ya reprendre e hazi yahahe, harumwa e site, ili itsi déborder he namna iyo. Yapvo, izo ndjo hamba, ndo zukana. Ndo udjibu baadhwi za masuala, ikao wandru wendji wodjuzisa, ukana est-ce que pvanu si ugérer, si ufanya, si wa entretenir site. Yapvo ngamfikiri ukana, eka itsukana wo tsi mndru ikao ngutsongo yenge groupe Solidarité, yaani ngutso katsaha one Kamali, hau katsaha yaone Président Claude, hau katsaha yaone Mhutari. Kana uredeya tsena harumwa ya entretien yahe site. Aka harambuwa ukana, leo, warambuwa ukana, hakika kadi entretien yahe site huifanya he namna lazimu. Pvanu wakati wa Ngazidja, wamba ukana, eze mbi zo ndo ndjema. Ba ngizo nyakati. Eze mbi zo ka ndjema. Bahi leo. Au ukana, leo wandru warambuwa ukana pvala kweli, si e groupe Solidarité, si ufanya entretien yahe site. Ngapvo suala la pvili ndjo lidjibu pvanu. Au ukana wendji wo haraka pvanu ngarifanya msaada. Niwasheleze ukana owadzadze, ye mndru ikao haka ufanya, haka urenge madji ya malahoni leo, ba haka ulipvisa prix ya 300 uhenda. Nasi, haka ulipvisa? Haka ulipvisa, haka ngurengwe madji ya. Ya bale udja hunu, basi haka ulipvisa prix ya 300. Mndru ngamumdjuwa mndru hau? Ngarimdjuwao. Sha iyo entreprise privée. Iyo sisi kadjaka humlaumu. Au kasho shombo shahahe. Ahule shombo afanye hazi. Yapvo ye normal. Yalipvise namna ikao, ngishinda yafanye shombo shahe shimenyeha. Yatre mafura, yafanye entretien. Iyo normal. Karisiho. Sha ndo sukana ngandzo rambe ukana. Yeze 300 izo. Izo ndizo demande wo, e malaho watowa harumwa mwezi. Harumwa mwezi. Zitula bala mashaka. Wakati. Donc, izo ngwazitowa harumwa mwezi zima 300 izo. Ngarwambia watowe 300 haini mwezi. Basi izo we yaka ufanye privé, hena wakati ndahoni yaka udemande 300. Yapvo. Hata mendji hana yapvo. Hata mendji hana yapvo, ha. Yapvo, eka itsukana wo tsi mndru ikao ngutsungu yenga, Monsieur Claude, hau Monsieur Mfutari, hau Kamali. Haya, mndru ngurambwa ukana, na wangu wao, msaada. Na wangu wa hunu mdjini. Watu tsawa waone. Yapvo wo msaada, yapvo groupe Solidarité, ngwafanyao msaada. Bado kamndru kamutsungu riyenga, katsusa yaone zo ngorifanyao mdji dju pvanu, yapvo zo djina. Sha hakini, yapvo mndru ngurambwa ukana, uwo msaada. Mimi tsu tayari, nipve wandru. Wasi harimwa mdji wa Ikoni. Wauzise, wandru ulipva riali ngapvi. Harimwa o wandru ikao ngwaramase madjana, e madja, harimwa midji mindru wadjina reka Ikoni, reka Humalanimo, wauzise. Ye ngwalipva riali ngapvi. Ambe sa rongo djora mboka na pvanu zo rifanyao e groupe Solidarité unu msaada harimwa mdji. Karutsaha utadjiri pvanu, karutsaha ufahari, sha ndo sukana risaidie ze ndrongoo. Haya pvo suna wandru wazingara, tuna katsujubu ha wandru. Apvo, ile suala ilo la ukana ngarifanyo msaada, tsikana nilidjibu leo, mana nde occasion ya ukana nilidjibu leo, wandru warukana ye gestion de déchets, DPM, à travers ya groupe Solidarité, unu msaada rifanyao harumwa mdji Mde, sha karutsaha ritadjirihe, Eka rika handza, ye mndru ikao ngudjo kado ndzima ho dahoni, humlipve 300. Sisi kado, yapvo izo, mana si ufanya quatre fois, 4 jours harumwa semaine. Yapvo 4 jours, yapvo mapesa mendji harumwa mfumo kudjamba mwezi. Sha si rihantsi izo, renge 300 haini mwezi. Donc, wo msaada kwezi watukufu, ngamfikiriya ukana haini mwanadamu adjandza, yakandza elewe, haelewa, ukana pvanu ngarisi pvanu hasabu msaada. Ngapvo ye site nakandza ntekeleze mbapvi, uka pvanu haini sha kimdji, wanadamu wontsi piya udjisentir concerné, ani wandru piya wowona ukana shinu shahangu harumwa ye maana. Ye site yambwa inu ya mdji. Sha pvo wandru ngwadjo wona ka inu ya mdji harumwa ye maana. Sha harumwa ye entretien, tsi ndehe ni mndru. Tsi ndehe ni mndru. Ndo pvanu pvoko sha kimdji, shudjo ka shike sha kimdji, sha shinikiwa wandru washijere, ili shike shema, ili shidure. Akana kadjanikiwa wandru washijere. Yapvo haini mndru ngudjo amba kana mimi mde, ngamina droit, nene nalatse, navurize, ngudjo vurize, sha pvo ye entretien, kana ifanye namna lazimu. Ngudjo amba mndru ashina yafanye. Yo nde mana pvoko ye hikima yaho wazee wa harumwa mdji, leo, waono kana renge site, rinike wandru wajere, iyo, rilatse iyo. Haini mbatsu no kana ngiyo na maana ho e faida, sha ho rengeza, ho entretenir, haini mndru ngudjo somono katsi ndaye. Sha pvapvaha ye groupe Solidarité, wadjo fanya hinu zo fanya, ili warengeze ndrongoo izo, ili zike ndjema. Yapvo leo, ridjibu upande wahe ye entretien yahe site, ukana ngarifanyao, wandru warambua, wo msaada ya ukana ngarifanyao, harumwa mdji wa Mde, wandru warambua, baadhi ukana mndru ngusungu nge groupe Solidarité, sha wandru warambua kana inu question ya msaada. Yapvo haidja, riwaswili harumwa ye niveau inu. Situation critique, ho malahoni, ketsi nyangu. Apvaha, surtout nde zo nika wandru wandaka ufanya hazi, ngarendao harumwa idi, ngasina mabwade ya kolera yadjaya harumwa entsi. Na mabungu ya hadja, na mabungu ya hadja. Ya hadja, izo piya ndeze nkudi. Ya piya ndeze nkudi, nge bidi solution. Ikao, ngedjo permettre rirohe harumwa ye situation ndziro iyo. Sisi, groupe Solidarité ziro nao, ndo sokana handani, ndo bloqué mbapvi. Ntsu mbili hau ntsu ndraru, wandru watsitse madjani. Ribloqué, baanda yapvo, rione namna dje tushinda ri aménager site, ili rishinde ri continuer hazi zahatru. Yo nde solution ya mwando. Apvo ndo djuzo wakazi waho mdji wa Mde, ukana waziye mbapvi, ye madji ya malahoni, harumwa 2 à 3 jours, ili wandru waziye, wandru wa entretenir site randzi, ike ndjema, ye wakati wadjo continuer. Eza kadabili, ndo uziya ila haini mndru yadje yatre madjani. Ukana ngapvo wandru ka ngwaona ze moyens za reka magari, reka meto, wadjao watriya ye madjani. Wadjuza ukana, narikaza pano la amende, la riali 20,000, haini mndru ikao ngudjo hudja, yadje yatre madjani ya hunu pvatsina autorisation yahe DPM. Iyo ngeredjei iyo leo. À partir ya maudu, ye hukuma iyo, wazina ukana monsieur le maire nge d'accord hako, wo mdji wakubali, ya ukana haini mndru ikao ngudjo hubaliya shombo, hau ngudjo hubaliya madjaya, yadje yavurize hunu, pvatsina ye amri yahe DPM, yo amende riali 20,000. Ele pano ngalidjoka, ngalidjo urengwa apvo, sa wandru piya walirambuwa, likaziwa, utsokana pvaha eze ndrongoo zitulwa ndziani. Donc, ngari profiter pvaha rilahe wakazi waho mdji wa Mde, ya ukana ye site ngariziyao ili rifanye, ritsahe solution randzi, donc wastahamili mbapvi, ono, ho malahoni, hata inu wakati djo hundra masuala mema yahe site, wakati la Watwani ngudjo reprendre hazi. Ngarombo Mwenyezi Mungu à partir ya lundi. Inshallah. Watwani ya reprendre hazi. Ono, harumwa ye miraya, omwatsu, wandru wadjo kana Watwani ha reprendre hazi, na utsaha eze matériel za lazimu, za ushinda rihundre solution harumwa ye situation. Apvaha ibaki. Wo ndo pano wahatru sisi groupe Solidarité. Ibaki apvaha ndo mdji tsena, ele fumvu lahao la ukana warisaidiye rirohe harumwa eze ndziya zinu. Hau kana ngapvo zo sisi rifanye, Sha ngapvo zo ikao wo mdji tsena, usaidia, ono, eka situation idja he namna inu, wo mdji ushinda wasaidia ili rawe harumwa ze problème zinu. Yapvo ndo washukuria, naomba Mwenyezi Mungu ke ngarilindao ye ele funvu lahao laho mdji, ritsanganye nele hatru hunu sisi pvatru, ili rawe harumwa situation inu, ili isitike ndrahafu, isitike ndjema, wakati ula wandru wandise hazi harumwa urahafu na amani. Aka pvanu Madjaya en tant que tel zo tsi nkuu. Madjaya wayo yo tsi nkuu. Haukana, ereka ya Madjaya mfano ya Mhogo, hau ya Ndrovi, hau ya Mbatse. La ndele kozi kao lihifadhwi, na mfano ya Ndrovi, ye la ndele kozi kao lihifadhwi ye Ndrovi. Pvala, ndjo wadja Ndrovi, upihe directement. Inkudu mfano, okudu hosa. Eka upvuwe, uwadjishe nkudu, wo hula directement. Akupvala nga urahafu moni hula. Donc, ejo mkinishiha, ye enveloppe, hau, iyo ikao ipvamba mba indru hula nge ndrahafu, ike yuna nkudu. Sha pvale problème, ndo ihantsi, hata wo molo wandisi. Eko wo molo wandisi, pvado pvanu ikao Madjaya ngayo na nkudu ngayo dangereux. Donc, ndo usana, déjà, eze hazi zo zifanyishana kabula, o malahoni wa libéré, wa respiré mbapvi, ili ri acheminé izo, ona harumwa Sud-Kivu. Donc, apvo ha muhtaswari, yo nde namna Rani tiko tsanu, na swala mtiti yapvo. Naam. Mana, rikaoziona pvanu, mahuzi tekeleza pvo pia. Kana rangu watwani ya zilo hazi, ye site débordé. Ye pvanu rangu Farhani ya zilo hazi. Ye groupe Solidarité wandru abandonné. Mana rangu watwani amba kazi hazi bidi watsahe shofera. Est-ce que kwadja mparisa? Ye wazia ili walinde mdru hao, ye wakana mdru ndo djina kaufanya. Ani waka washashi hau watwani ya zia apvo ze nungu zilo pia. Watwani ya zia, aka watwani akana fonction mbili. Akana ye hazi ya ushofera, iyo haini mdru ngu ifanyo, haini mdru ngena moto akahufanya, akana ne hazi ya entretien ya he site. Ndeze hazi zo mbili. Ndo ubalo moto, ne entretien ya he site. Ya wapvaha ibakisha ukana. Ndo kari hundre mdru, dja watwani, ya kubali ya zingare, ye hazi zo mbili, he prix, raka hutowa. Yo nde kisuala kayao. Ndo hundra mdru ikao, ngudjo kubali, ya zingare ze hazi zo mbili, ho mshahara, ho he prime raka unika watwani. Iyo ndiyo raka ulinda ruhundre mdru. Kata paro shinda rahundra mdru. Ngapvo iyo. Ngapvo kada pvili pvanu, le shama lahatru. Lo hambwa groupe Solidarité. Solidarité, c'est-à-dire mtsanganyihanyo, mshangiriano, msaidilano, risike pvwadzima. Yapvo leo karadjo kana agent wahatru. Yambwa hazilwa hazi. Renge rimremplace directement. Yapvo e solidarité yahatru nayi hindri. Apvo kwadjoka solidarité. Apvo kwadjoka solidarité. Sha rika umu accompagner. La preuve en est, harumwa wo mwezi, watsufanya hazi, harumwa ezo ninu, ra watwani, ra shofera, rweka warenge mapesa. Harumwa wo mwezi ikao, kwadjafanya hazi, sha riwalipvi. Haini mdru hanikwe prime yahahe. Na pvo kidja kaubidi, yeka inu entreprise privée, wambe walipvo kwadjafanya hazi wo mwezi wo. Sha président hamba ukana mwalipvi. Ba karisi pvanu, hautsaha faida tsuka yontsi. Yo mongoni mwa yale yanoneso ukana, ndrongoo mbili ndjo zamba apvo. Handani ndo helewa ukana, karisi pvanu utajiri. Aka ntsuna entreprise, yandzo itajirihe, yadjo lipva wandru hazi, na kwadjafanya hazi. Mi ntsuna entreprise yo harumwa entsi inu, harumwa dunia kamili. Ntsu yo na entreprise. Yo kweli. Ukana mlipvwa, na pvo kamdjafanya hazi. Na pvo tsi foti yahatru. Apvo ridjo wakana wo mdji, wamlipve. Akodwa mzi yatsifanye hazi. Sha riwalipvi. He prix yahao lazimu walipve. Donc, yapvo ila solidarité yahatru ya wadzima na wandru wa shefu watwani, ikaubidi manifeste leo, rimu accompagner. Sha ya pvili ndiyo, ndo tsokana kadjahundra mdru tsena, yashinda yakubali, yafanye hazi he namna ya lazimu, harumwa ze conditions mbili. Yola, mana ronuma, wala wo kawaidi. Naam. Yo lilo hao. Ye mzima wala kadjaka ushinda ya pvili ya pia, mana idjo kiri yafanye exemple, harumwa mfumo, yafanye ntsu mbili hula dofanya, yadjafanye ntsu mbili hula watwani dofanya, apvo watwani yakana problème. Sha si rambu hama sisi wasa wa iparti watwani, ani ritsozimwa. Sha yi parti ndo djina wakaurengwa. Sikadeka ilo, eba zibari ya tsudja ya watu wanela problème ya timizi pia yafanya. Ne toujours atsuka ngala ula heba. Ngapvo ne hazi ya ukana apvaha wo mdji wa kamili, ha motro mdzima. Wandru pia ngwadjo udja mali. Wodo fanya zone ya kudurwa na hashanka hula. Yo tsi zone ikao ngiyo ntsashi. Ndo kweli. Yo zone ilo indji ya hazi. Yapvo leo hazi ngwandesao tasi hata pvo djoni. Yapvo kado handza yarenge zone ya Watwani. Yapvo kadjo kana ta mfumo, kadjo kana, harumwa mfumo kadjo kana repos. Yapvo kana yavumwe. Ni hazi kesi nyangu. Si nyangu. Yapvo yo ritsaha. Ritsaha rimwambia rimproposeya. Sha tsi force. Eka tso kana ono kana ushinda yafanye, ramba pvo rantsi. Donc rimwambia, rimproposeya, sha djamana ba kana tsina ushinda. Mana iyo wo mdji ngo mwindji. Tsina ushinda nifanye wa miche. Sha pvo zifikira kao zidja, rizifikiri, rikandza rizifanye. Sha kadjaka mforce. Akare pvatsu rikaona ukana, inamna wo mdji uliyo, ukana kabila zone zo mbili ngedjo ka ndziro. Effectivement, pvo ramwambia, haono ukana kana ushinda. Yo nde mana ikao, ramba ukana pvo tsi garde zone yahaho, na ulinda Watwani wo mdji, waundre solution, usoni mwa Watwani, ili ya reprendre hazi. Ewa watukufu, apvo mkoshia ula mtukufu ikao hanikoze dhwamana ne groupe Solidarité. Apvo apvaha inu washile na utsengelea fundi watru, fundi Watwani. Kwa Mngu djaaliya kapvo eza pvira zipviri. Watidjiri za sasa, inshallah. Apvo ngadjo nika Watwani ze micro yaheleze mbapvi ze habari, he namna siti namna iliyo, he namna adjadji kwa shida hejere, mana ngamwona ka he madja yahe ya to dju, inu kidja paro hudja. Sha ngadjo na ushinda fundi watru Watwani yaheleze mbapvi habari pvanu, he namna adjiko shinda hata ya hata mema dja yanu. Fundi Watwani ngaoneze micro kwezi. Salamu alaikum watukufu. Alaikum salam. Wangalizi wahe Comores Actualité. Bari mshukuru yaoni ze juhudi ho tsustahamili mwishiliye. Mrangaliye mwishezo rambao. Hau sikini ubinadamu. Zimbwa dembi. Hau ngizo. Bona tsumu. Yapvo ketsi nyangu kapvo madja ya tsumu. Izo mavuraba ya oji na yapvo yo yatia pvala uya hantsi ontsu wapvili nyongwe. Kweli. Uyo ketsi nyangu, o kweli kwa entretenir siti. Pvanu eka mbwa tsika ufanya double travail kana haki, parce que pvanu wandzo neleze wandru wendji waelewe, ka pvanu ntsi hazi kao tsika ure, tsika hwidjo pvo nasomo moto. Sha inu hazi naisoma, ngamina attestation yahangu ho mkobani huni, wandzo iwone ngudjo iwona. Au tsifanya déontologie, tsifanya police administrative, tsifanya environnement. Mafundi wangu, ngamshukuriyo pvoke mafundi wangu, ngwanangaliao, harumwa Comores Actualité, waoneka kweli ola mndru ramsoma, ihazi nguifanyo, mana warisomo qu'est-ce que c'est l'insalubrité et la salubrité. Iyo nde mba hindru ya balia aménagement yahe environnement. L'insalubrité et la salubrité. Nde zenkudi no urahafu. Yapvo leka ola mwa faranya mane namna yahamba, kao, ani hazi nifanyao no mshahara nilipvwao. Yo hata wenye udjuwa kama ngamfanyo kimdji waka solidarité wa wandru sontsi pia nge lazima namna fanya mtsango harumwa mdji wa. Ka Claude ya ulumoto. Pvange ya utari pvange lazima atsange mvu. Yatsange fikira. Hapvo yakainde hazi nasoma. Tsisomo police administrative. Police administrative wabala pia. Wabali environnement. Eka tsidja tsipa hankudi. Inu tsika ngamandzo mapesa. Na mwanadamu adjuwa na mapesa. Sha amandzo mdji wahangu uke harumwa urahafu, bani hangu yepvira, me bani kweli tsipviri mde. Badi mde mdji mrahafu. Sha ridja harumwa débordement hama nda inu. No, harumwa ena, ngono pvala bo bwana Budu pvala pvalo, wenda pvala ngodjo rambua madja ya hale na yapva. Ani pvaono, ani pvaono, ngapvaoni hao. Harumwa ena et demi, pvala ndo pvahanu me madja yahatru yakaya. Pvale kaya wasuli elila, apvo pvanyivua, kadja wahiya hapva shau, mi ufanya hata yo kanshi, mana madja yanu katsina akili. Yanu pvelo hantsi wabahi, ijerewa, ulo na akili ndami. Yapvo mi ufanya ze taratibu za wate madja ya kaka wasuli unu, pvala pvurone nzidwila, pvala ndo pvahanu madja karudi wakati, na kaudjani zi bono. Na mwa ntsifanya hazi, bo isho sharia sha mdji, ndjadjudjuwa mba ngamfanyo zangu, parce que ndo mdji wahatru, rilika madhwamana wa ujere, apvo karidjadjudjuwa utadia sharia. Bon. Eka ridja ngarifanyao, ngamombo Mungu. Apvaha inu ngatsuko, solution, apva ndo nena twali. Solution ndayi, ridjo ufanya te madja yanu ni yajere, yatsi, ipvire ndahula, mana inu ndziya montsi. Iko fikiria kayopvira wandru wa duwazi, warwao midzo na mikongodjo, na wana watiti, wendao na mvua ilelesao. Mwana udjurwa riya falasi kapvo, yehi wangu vundziho mdu, Hama la wakati wa mwandoni madjaka pvala pvwaka yetsi mndru mdwazi hakuu, ye shababi sha, au, ushababi wa, wo hadjura nasi, haka haupvala. Umhono, udekale, à partir ya yapvo. Renge msomo kahena ndzia pia te madja na rude hula sha tsi dépasser hunu. Parce que kaya dépasser hunu, yapvo ngamwendo pvwake ajali. Yo nde handani raka utwalia, tsi ndo karibise madjaya. Ne mndru mduhazi udjorwa wa mdzo, na pvo ngapvo pvira, wa balo mikongodjo, wepvira pvanu. Ngapvo ikao, ngwa wandru waduhazi, wanyamao, no ngwarwa wao, na wana watiti wapvirao. Madji yenda ndza déborder, yapvo ngendo ya te maradhwi harumwa ola ubinadamu. Ngapvo rika usina régérer, sha lelo tsa inu, dans un mois, tsi bayi tsena pvwaka mastehi, mana wandru waka, kwadjaka udja wehita parce que, nusteho wandru, wandru waka unstehi, yapvo pvwaka uria wa mastehi. Tsuka wo, waka ura tsudjo wana nkode, mana ndja shida nwanena mndru. Sha waka wona ka watwani, uristehi hakuu, na rimstehi pvo yalo pvala, ritsende riti n'importe quoi, ridjo mana na watwani. Bo tsidja, bo tsirudi, sha ngamwombo Mungu keza pvira. Zinu. Kasina upvira. Inshallah. Na ushukuri yo mdji. Waka watwalia pvawa, ono karina ndzara rentsi namna inu na mabwade ya ndji yano mdjini. Mana pvanu yalo hunu tsena ngaume, ho mdjini ngaume ndjirana yanu. Apvo nge obligé hau haraka, ritapilie, raha redja mana rika harumwa corona. No tsi assumer harumwa corona, kapvatsi mndru ambwa hafu mne, eka nga mndru ambwa hafu wa corona waka manga. Sha eka mndru yaka mndru ambwa hafu mndru, mndru hafu mndru wa corona no. Tsi assumer, tsirenge madjaya, sha solidarité pvao kwadjasaza. Mana traitement yahao wakaurifanyia, wakaurifanyia traitement namna ikao, zila mbwade zilio, ala kaulazimu riziundre harumwa madjaya, yapvo wakauritraiter. Yapvo ika obligé pvatsu rikena, ri assumer hata corona ipviri, alhamdulillah, mndru kapvatsi mndru ambwa hafu mndru mndru ya sabu corona no. Alhamdulillah, rishukuria. Bo na uomba Mungu eka Mungu apvendze, rishinde ripvirane pvwadzima ne maraya, wastabihe na uwamakinisha, ko mfumo udjao, ngamwombo Mungu, inshallah. Inshallah. Nike dami nao, harumwa ze ntsabuho ne ze ntseso zatru rakanazo, husuni madjaya. Wangu shimu na msha djamdoho mari doti ya ye masque, ye shile madjaya. Ah, ngamwisha wa dja wala ukaunika masque zindji. Hau peshe message pvanu, apvo tsika hwambia yo. Ngaminizo sha pvanu lelo bora kaudja rifanye émission inu, rutsohonda no msirini, bora ro msirini, rutsoja direct, sha ngamina ze masque. Na nazila wanika ngizo apvo kazidjahisi. Marahaba mendji. Bo na ushukuri hakuu, obine, warangaliao. Ok, ok. Ewa, watukufu apvo mwishilia fundi watru watwani zi habari. Utsuka ngarishilizana ukana omdji wa Mde unu, unu tsi mdji wa wandru waili, wandru wararu, wandru wanu, unu mdji wa wandru pia. Pvanu haina mndru ngena ye furswa ya utsangele fuvu lahe. Mana watukufu ngaridjuwa ika ye groupe Solidarité wanu, wanu kwatsina leo, kwatsina maudu, kwatsina ushao, kwatsina mwaha, kwatsina mwezi. Haina wakati woshinda wapvo msaada hao. Woshinda wapvo msaada hao. Heni namna yaheze ndrongoo pia. Netsi Mde bahi. Sha mdjo fumbeza Mde kana ye groupe Solidarité wanu. Omsaada hao wasaidia ekipe yanga unu mwaha, nyontsi pia mziono. Yapvo tsipaka nda ubahi, sha haina mndru ngena ye furswa ya usaidia haina namna toko ushinda. Tsipaka de madja bahi. Angu djuwa usaidia izi habari zilo ho mdjini iho. Ha? Wahule ze monto, heli wanu wahula. Watsahe mazofera, wanike. Ani, haina mndru yatsange bahi. Ili eze ndrongoo, ili ye monto ike mindji. Ili eze hazi zilofanywa haraka, mana watukufu ngamwonao, ukana wadja mabwade ya pewu, ngamzionao harumwa ila télé, wadja mabungu, ne mabungu yao katsudja ha marashi, yanu ngadjao ha nkudi, ngadjao ha nkudi, yapvo eza mwando tsokana ngashukuriyao groupe Solidarité, Mungu ngudjo mdjazani heri, ani yamwendjezeni, mana zo Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu hamba kana mndru towa katumra hundru, mtowa zindji, ngamdjo hundra zindji, inshallah. Yapvo watukufu, ngatsidja na uwaswili Zukwatu Farahani, harinike le kalima la mwiso, haudja humlahani, ba pvanu ngasi Tsumuni, ngasirидja harumwa ye, unu hema djahuna, zero katsinyangu, déjà le vushe le sali déborde wandru, le sali lewe pvanu, yapvo ngatsidja na usengelia Zukwatu Farahani, harinike le kalima la mwiso, haudja ulahana, harumwa wakati wa sasa, inshallah. Ewa, Zukwatu Farahani, yapvo ngwandzo urinike le kalima la mwiso, yapvo ngarushiliyao, hudjuwa ubaya ula mpango. Yapvo, kalima la mwiso ndo tsorenga ye bahati inu, nudjuze wakazi wa ho mdji wa Mde, ya ukana ye hazi zinu ngarizifanyao, sha kapvatsi hata faida ritsahao pvanu. Hata ye groupe Solidarité, kwatsina hata mba faida tsoka uyo ntso ihundrao pvanu. Ye mna riali undjiyo harumwa mwezi, ikao mtowa weze 300, Unguzo ngorumishiha harumwa eze mento, hatolwa eze prime zahe mazofera no wandru ikao ngwafanyo hazi harumwa ye zazi zinu. Sha kapvatsi hata. Zo na ukomo owalo pvondze harumwa ye groupe Solidarité wodja pvanu ntsi dju. Yapvo lazima ngwandzo mapesa warumie. Hauta magari mafura, heze beze zahao. Basi kwadja paro renga hata 1 franc yahe madjaya, wamba ukana ngwarenga wadjirumie zinafsi zahao. Mi tsifanya débat dami namu. Samba kana pvanu emfaida ya shirika la mdji hindri. Waka, mi uhelewa ukana shirika la mdji, emfaida ndrongoo mbili. Ya mwando ndo créer emploi. Ili haina mndru ika ngwandzo afanye hazi, yafanye hazi. Yakada pvili, nde mfaida yende harumwa mdji. Ye DPM yinu, ye mfaida yahayo ngendo harumwa mdji. Hauka ri créer wana hazi, ikao haina wandru walo pvanu wafanyao hazi ngwahundrao mba hindru, tsi ntosha. Mi ntsu amini ya ukana, djapvo kana président nge d'accord, na vice-président ukana karado shinda rilipve ze nvu zaho wandru wafanyao hazi zazinu, karado shinda. Sha ngaroneka wana prime. Ikao ngo permettre waka motivé wafanye ze ndrongoo. Donc yapvo, kapvatsi haila mtsango wahe ma client, eka wadja pvanu, waparo demander 50 francs, warenge watriye harumwa mafura he magari, hau ze déplacement zahazo, na pvo ngwadjao pvanu ha projet za kimdji. Hawatse crédit. Ngwadjao, hawatse crédit, effectivement. Na pvo ngwadjao pvanu, leo ngwandzo watse pare, ikombe, leo ngwandzo wasaidie lekoli, yapvo ngwandzo déplacement na crédit, yo tsi haramu, eka amba ukana, bo Faraha unike 50 000, ntrembe mafura pvanu, bamba ngarafanyo hazi mahala fulani, amandzo nifanye déplacement. Sha kwadja paro zi demande. Mwana Mafarahani, samahani, tsupwa kutsipao. Kalimani. Imani, mani kemna dakika mtiti yapvo, s'il te plaît. Mana hunu shile za hadisi yapvo. Mana mimi rika hunu mdjini, rika wishiya ye ze habari za kana groupe Solidarité, isi swa kumbu l'actualité. Wana wanu ndo watrende, wana swe filme en live, live. Resi ridusha hunu mdjini, rangu hale kana zila faida za kinafsia, ani faida zahao. Après, udjosi wasa, sitso daza. Sa alhamdulillah, baba hainu tsindji yaho bo nyungu dju. Sitso nyungu dju, amfanya sida mi nao, bo Farahani wa Rabbi Rasuli, ndja paro wona hata madhwamana wahe kumbu l'actualité, warenga hata centime. Harumwa mapesa hatru ko filme, kama shuhuli kana nukuru koliwa. Sha ngudjo wandru ho mdjini, wandru watsotsaha waone wandru, watsotsaha waone Kamali, hau Mutari, hau Claude, hau n'importe mndru. Sha wamba kana ila faida zahao, faida za kinafsia, langu watsongo filme, warenge mapesa wandzao. Elewa? Mimi bangu, mi waneze mwenezo hata, sha wakati, mule mi waho utsorongowa. Hakika. Ba yapvo kela wambeza ndrongo izo, nizitekeleze pvanu, be wandru kana, hakika, zila tsi faida zahao. Na wo kwadja paro renga 35 pvala. Kwadja paro dja hunu, hau rafanya bila ya kumbu l'actualité, waisha kana, yapvo na mbunguze, mulipveshe 200 euros hunu, hau 300 euros, kwadja paro. Shi mapesa yala, rufanyiza zahatru, ruhule matériel yahatru, haina besoin rirenge rifanye. Ili mbapvi nakandza nirongoe mbapvi yapvo, ni yapvo marahaba mendji, yapvo ngasi harumwa situation ilo ndzima. Hauka nde namna ye madjaya tsena, nde namna yo uyo. Ewa. Ngapvo ndrongo kana pvala ngwandzo watadjirihe, pvala ngapvo wandjia mapesa mendji pvala, ngwandzo watadjirihe sababu nde mapesa yala. Subhanallah. Na yapvo hata 1 franc wo kwarenge. Mimi tsi hadisi nde mi na wandru mashababi wa mde, tsiwambia ukana mndru naenda hule gari, ntso la taxi, yadofanya mde. She mapesa yendjia, yarenge lipve shofera, yarenge zele gari, yatsiparo djorenga 1 franc, yadjirumi nafsi mwe yahe, rione mndru. Yenu ndayipvi entreprise privée ya mndru yandzo tadjirihe. Yatsurenga 1 franc yarumia, harimwa ze nafsi mwe yahe mwili. Yapvo wo, yo faida, yo entreprise yahahe. Isi yahahe, akapvana entreprise privée, nde faida indjiyao. Ye faida la ngeno dahu. Ye mapesa yandjiyao ngano dahu. Ye warumiao ndawa. Yapvo ndo pvandjo shinda rambe ukana yinu ya kimdji, hau yinu tsi ya kimdji. Ye faida yinu ya kimdji, hau yinu tsi faida kimdji. Mi ngamziredjezo kana hata ye mndru ya lune le duka lahahe. Le duka lahahe ho mdjini, uhuzo ntomati, au uhuzo zuma. Yarenga mwana mumde ufanyo hazi, pvala saidiyo mdji. Pvala hasaidiyo mdji. Haukana, ola ufanyo hazi, imtsongeza ngu unomba hindru pvala, hafanya ndrongoo wahahe. Katso pvondze, katso ndziani, pvale maluka yalo ndziani hula pia, yarenga wandru hazi. Wala pia ngwasaidia wo mdji. Ila pia ngendjiyao harumwa maendeleo ya kimdji. Ngwasaidia wo mdji. Yapvo haibaki. Ehe, ye mfaida ndjiyo pvala. Ngendo ndahu. Eke mwenye duka, ngurumiyo waeshe, ngurongoa ha ulungu havaya. Hau harenge halimba hindru ya hale, yahe hali. Yapvo ye mfaida ya, yapvo ye entreprise ya, iyo yahahe yeye. Donc ye mfaida ngurumiyo waeshe. Sha ngusaidiyo mdji, haukana harenge motro mdjini, ngufanyo hazi. Eke mfaida katsurumia yeye, sha hantsi, eke le, par exemple, eke le gari limenyeha, hau eke le duka ngalandzo entretien, yapvo pvahali suala, est-ce que vraiment, yo yahahe yeye. Donc, ne marifanyo hazi, ye groupe Solidarité kwadja paro demander 1 franc pvanu, harumwa ze 1500 zindjiao harumwa mwezi, harumwa uka warenge warumie, harumwa ze hazi zahao za kinafsi ya zahao. Sha yesu zo rumishiha, harumwa yeze site, yetso rumishiha harumwa wandru ika ngwabalo ze mento, no wandru ika ngwafanyo entretien. Donc, yo courage nkuu, yo bahati nkuu yabidi rishukuriye. Rwashukuriya. Rwashukuriya, riwapveshele marahaba. Yapvo tsina uziya, na kalima la mwiso ndjo litekeleza pvo tsena ukana pvanu, o wandru ikao wakati, udjo mkinishiha ntsina na lipvo équipe ya DPM. Haukana ye, eze reçu kazidjafanyishiha namna za lazima. Basi yapvo, ngwao obligé, watowe mapesa yahao, wandru walipve. Mashallah. Ngwao obligé. Na yapvo, yatsi mapesa kayo redjeyi. Haya, pvala ba. Eka waka wanipvesheya, wanamba nirenge nilipve, tsilipvo wandru, bahi pvala ba. Hata mudi wa, harumwa mababu ngapvo kana rinikwe mba hindru fulani. Sha isi, ilo tsi nuka wala ngamlalo hashiru kana ngamdo ndjeni ya redjeze, no, no, tsi kisu namna yi. Pvala watowa, rilipvo wandru, ze ndrongoo zihisa pvala ba. Donc, unu msaada, heni djo kahandza mfikiri yaelewe leo, ze ndrongoo zo clair, wandru waelewe, ukana le shama, inu kana ngarisaidiyao. La kalima tsena la mwiso. Karitsi ma obligé ribakishe harumwa ze ndrongoo zinu. Karitsi hata ma obligé. Ribakishe pvanu, harumwa activités zinu. Pvanu suta zikombe, susaide misihiri. Hata wo msomo ngasina projet yahayo ya kandza ridje rifanye. Ye sport. Na sport, susaidia. Eka ramba ukana na mrentsi mwende zanyu, yo tsi problème. Yo tsi problème. She tabu, dori d'abord djo urantsi, halafu wo mdji uke harumwa problème. Problème. Dje police municipale, rarahantsi, basi, eze ndrongoo za freineha, hata mpaka leo, kapvatsi. Donc, yapvo, ngebidi lilo kana. Ketsi nyangu horantsi, eka kana wandru wazingara, yapvo wo msaada nde rifanyao, ngamdjo shukuru groupe Solidarité, wo upande uwo, naomba Mwenyezi Mungu ikeye, rishinde risaidihe kesi djo shinda, hata ena kati za ndrongoo zidjo kamili. Wenge apvo ha kalima la pvili kantekeleze, ndo shukuru mdji, heze effort, ikao zifanyishiha, ukana wakubali, walibere, watwani haraka kedjaka nyangu, sho mdji wakubali, ukana watwani ya reprendre hazi, yapvo izo effort zafanyishiha, ngarudjo washukuria, na wapveshela marahaba, naomba Mwenyezi Mungu ke ngwadjo risaidia tsena. Inshallah. Apvaha, ili rawa harumwa problème inu, ili ze activités ziredjeyi namna za lazimu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Marahaba, marahaba, Zukur Farhan. Ewa, watukufu, ila habari ya, ndo za, na ukaza pvahanu. Usika wadu wadjo shukuria, mdzadze hatru, Hadja Mdohoma, kao, rangu wakati randisa ye live inu nge pvanu, kutsoreshilia. Hantsi ze ndrongoo zahe, djumwa tsoridunga pvanu, arimbeshele marahaba. Omba pvanu yaliyo, Mngu djela ka iho mlunganyi wa nono. Ndapvo watukufu, ndo tsokaya, harimwa shelezo ni mbapvi kana ngasi hunu mde, harimwa makodja mbapvi haini. Hauka udja ri visite mbapvi e site ya Hemadjaya. Kao mdja mde pia, Hemadjaya pia ngatsungurudia pvanu. Tsungurudia pvanu. Sha idja mbapvi hainu ya débordé, ya débordé mana yandi hata hopvo dju. Ngamwona hule, pvale madjaya yandi hata hule. Sha apvaha inu ya débordé swafi, ya débordé. Ya débordé ya hena, ya hena, ya hena hata hunu dju hunu. Apvo watukufu, ngashukuria groupe Solidarité. Kao inu groupe kao iheya humdjini mde, na utsi mde bahi. Ihazi walo nayo, hautusaidia, haina ndrongoo. Izo Farhani yazitekeleza pvo, watru ezi kombe, haina mbapvi ngwafanya hata sport. Mana mimi ngamdjo sindria harumwa sport, ukana sisi wandru he équipe Yanga Club, le groupe Solidarité wanu, haina mwaha, urisaidia, nani Liberté, nani Baigo, upande wa handball. Yapvo watukufu, wakati wa sasa, inshallah, ngadjo onana harumwa ndjema za saya, uhandza Mwenyezi Mungu, udjala ka pvanu zapvira zipviri, fundi watru nyaridje hazini. Rangu lundi, inshallah, ngudjo ndja hazini. Yapvo rangu wakati yo, zile ngadjo ka ndjema ndjema, inshallah. Ye habari inu irwe hunu mdjini ba mabadingo mendji. Amone kolera, haina wakati ngapvatsu ngofa wandru. Ye kolera nayo ngedjo ha nkudi. Na neze nkudi zinu ngedjo provoquer ndrongoo za sa tsena, ngedjo provoquer mabadi ya pewu. Ngedjo ridjiliya hunu mdjini. Yapvo watukufu, bye bye, wakati wa sa tsena, inshallah.